No to jak to gadają światła, kamera, akcja. Witam cię, Dawidzie. Witam cię, I Mikołaju. dzisiaj co prawda nie ma 4 pancernych i psa, tylko jest 2 pancernych i... no i nie mamy żadnego czołgi. psa. Ale mamy czołgi. Moi drodzy, Shellshock, jakby ktoś chciał spełnić marzenie z dzieciństwa, zostać czołgistą, to można. Można. Mikołaju, ja najbardziej ci chcę powiedzieć na początku, żebyśmy się rozdzielili trochę. Zjedź trochę w prawo. O. Dobra. Tylko Mieliśmy teraz będzie ciężej, ciężko, ale... A ale czy ja... A dobre. może... A dobra. I o snajperą. zostanę. I od razu snajperą lecę w tego No typa. to wal. A tu kurde, ja za fez zjechałem. Ja bym musiał tak przynajmniej zostać. Ja już mam namierzone. Dobra, ty go walisz snajperą. Ja? No to ja też bym spróbował może. Tak, No z całej tu wyżej, pety. wyżej. Ale wyżej, bo jest wiatr w prawo i to ma opad kuli. Ja chyba za nisko Dobra, namierzyłem. zobaczymy. Uwaga. A. To za fejle. No tak średnio. No ale no następny strzał musi już być lepszy, wiesz? Musi być. To jest, no, jest ciężka mapa generalnie, ciężki teren. Już od początku. Mi się wydaje, że on też ze snajpery Taki, walnie, że ten- ciężko się tu będzie... No ciężko się tu będzie. O, chickeny lecą, chickeny. Ulala. La la. Zmienili troszkę rozkład mapy. Dobra. No dobra, no to co, jak oni tak, to my tak. To co, jeszcze raz w tego bijemy typka na U blisko? tego ucny bys coś tam. No. To tak, no to z całej pary. Uwaga. No kurde, jak to mogło tak zejść? Dobra, ale go trafiłem, Ale on jest dostał niżej. też. On jest niżej, mu ciężej teraz. Dobra. Generalnie odblokowałem tutaj... A znowu jest Cebul w ogóle, bo tak jakby ktoś nie wiedział, to my już to grali jest- poprzedni mecz. No, Znowu nas tutaj ciśnie. Znaczy ostatnio on został pociśnięty. No. Jakie masz tam talenty? Przyznaj się. Czy ty idziesz w które drzewko talentowe? W damage najbardziej. No i dobre. Czerwone O. zboczone. Ale się zasikał. Tak. I Tak tam średnio. YouTube powiedział. A to jest widz tutaj z ogóle, bo... Dobra, a ja bym tutaj spróbował tym streamem. Wiatr jest dobry. To opada trochę, ale jak bardzo? Spróbujmy tak. No zaś za nisko zeszło, ale o, dobra. Pojechałem mu. Dobrze. Teraz Kurde. my tu mamy znaczy ja mam nie najgorzej, bo ja go dalej mogę pod tym Ale on jest zablokowany, pod tą on nie jest w stanie nic poprzeczką. zrobić. Wiesz co on by musiał zrobić? On by musiał tak zrzucić granat, który potem spadając by się tak po prostu sturlał Ja. z tego, wiesz? Ale no... Myślę, że mu się nie uda. Myślę, że nie, No. nie dojdzie do tego. Chyba nie. Trzeba mieć granat po pierwsze. Nie, on w ciebie próbuje, wiesz? Patrz go! A, O trafi! kurde bele. Wariat. Też Wiesz nie co? porobił. Musimy się przesunąć. No, Idź w prawo trochę, idź w prawo. Ja. zaś ta lufa. No nie w dziurze zaś, Dobra. nie? Dobra, to musimy sobie tego, mógł- tego bliżej sam uwalić. Ja kaktusem spróbuję. Dobra. Spoko, to rób kaktusa. I to tak i powinno być. A ja takim byrcem. O! No, No i coś poszło. po leku. Coś poszło. Po leku. ale- 70 życia mu zostało. Tibul mu najciężej, bo mu najdalej. No i my my do, mamy- niego, my do niego też mamy najciężej w sumie. Ale dobra, no że nasza dwójka ma trochę łatwiej, jeżeli wiesz, skierujemy tutaj No akurat tak, nasz tak. cały ogień na Ucbonha. Ucbonha. Ucbnocha. Oha. O kurde, o, ale Air Strike O pójdzie. panie. Ale jest w lewo trochę. O kurde. Dobra, coś im Trochę poszło. pojechali. Dobrze. To Ucbnonha, no musimy, kurde. To ja bym spróbował... Że Gupiki albo co? A ja bym Airstrike'a mu tam spróbował wstrzelić. Spróbuj. Tylko trzeba tak z wyczuciem. Wiatr jest tam. Może tak. Dobra, No moment. spróbujmy. O! No bardzo dobrze. O O! kurde, we mnie żeś wdupił. Ja, bo przez ta kulka przeleciało. Odbiło, jeden. no ale jego Nie. walło chyba mocniej. Mocniej, mocniej. Dobra. To co, teraz oni pewnie we mnie próbują jakiś granat tam wrzucić. Dobra, o, roller. Ten przeleci, spoko, a Ła, nie trafił w nie ciebie, a trafił. roll... Kurwa. Nie, poleciał, nieborak, rak nieborak. Dobra, musimy to porobić teraz. Ja jeszcze jednego Airstrike'a bym na niego spróbował. Dobra, spróbuj. To jest wiatr mocniejszy, ale... Tak, dobra. Poszło. Powinno być.
Za fest, kurde, za fest. Ajajaj. Chcemy to ugrać, kurde, kolego? Ale on już 49, to on już tak... Coś jednego porządnego. No nie wiem, no nie wiem. Uuu. O pierun. O nie. Super miejsce do strzelania. Na szpicy. Co ja mogę? Dobra, jeszcze raz. Musimy tego uzbonha. Ja bym bananami spróbował. No. To uwaga... Kurde, ale jak to strzelić? Spróbujmy tak. Za letko. A nie, coś tam... To Nie, te ryby. głupiki są beznadziejne, Ach. kurde. One są pierw w takiej, kurde, w takim bańce i ona No, pęka no, i pęka i dopiero one wypadają. Nie no, głupiki 2 na 10. O kurde, Wow! ktoś potem rzucił. A, bo to dinozaur był? A! Ujo. Dobrze, że sam w siebie walnął, nie? To było dobre. To było dobre. Kurde, a ja nie mogę się wycofać, ani nic nie mogę zrobić. Dobra, sobie. spróbujmy. Ja spróbuję I ogniem. od takiego digera walna. Dobra, uwaga, może jakoś tak? Idzie, patrz Michał, twoje. A! Ajajaj. No coś tam mu zabrało, 26 mu zostało. O ja. O ja. Kurde, on tu ma nas tak dobrze, że może jakieś lobem coś walić. Jest taka broń Death Wake. No. Wiesz jak ona działa? Jak jest nad czołgiem, to od razu pionowo w dół idzie. Czyli wyobraź sobie, że on by teraz Death Wake'iem zebrał razy 2, to automatycznie pójdzie w O dół. kuźwa. Wow. To jest bot chyba. 16, ja mam ile? 19, kurde bele. Ajajaj. Dobra, ja strzelam, tak, może trafię w niego. Ciężka sprawa, wiatr jest po naszej stronie. Dobra, spróbujmy tak. O! Nice. Porobiony, idealnie. Dobra, i teraz tego Sibula, stary. Ups. Znowu pojedynek. Niklaus, ty byś musiał, kurde, jakoś się zabarykadować, ja nie wiem. Znaczy, ja jestem tutaj zasłonięty tą górką taką, to on mnie tak łatwo nie trafi, chyba żeby coś lobem przeszczelił, ale... O nie, kaktus. Nie. Granat? Dobrze, siadł. Nie, to ładnie. dobra. To był Snake. Po Dobra, tej teraz skrzynki musimy sobie, będą leciały, teraz nie? musimy sobie namierzyć nowa ta, nie? Trajektoria. Spróbuję freeballem. Tylko ciężko powiedzieć jak to strzelać tam. Dobra, Jakoś tak. leci. Spróbujmy. O! Troszkę za fest. Troszkę za fest. Idzie, O! idzie, patrz. Dostał, dobra. Ciulnie. Dobrze. O, jeszcze odbije się? O, Pancerz mu prawie cały dobra. Ja, ściągło. jest, dobra. I teraz po tym ruchu jego będą skrzynki chyba. Ja się do tej apteczki dokulam. Jak jeszcze dożyję. No. Jak się dożyjesz, to dużo armora chyba z niej jest. O nie! O a nie! dobra, i on cię... O nie! Ja Dobra, żyję. dobra, bier apteczkę. Dobra. To jeszcze żyjemy. Nie ma najgorzej. Nie wiem, wiele tego armora masz, to chyba potem dopiero będzie widoczne. Chyba, żeś nie dostał armora. Armora 5. Dobra. Ja bym spróbował... może rollerem? Dobra, poszło. Kuźwa, za fest. Odbiło się od ściany? Ja. Przedupcone. Dobra, ale to jest jeden, to teraz będzie szybciej szło. To raz, dwa. Ja teraz myślę, że on mnie... no by mnie nie docisł. O nie, Nie. o nie. Pójdzie we mnie, pójdzie we mnie. Idzie do ciebie. Nie! Kuchr. Musisz, Dawid, wyboc. Kurde.
ale to jest wkurzające, stary, No. źle trafiłem. Dobra, teraz on. O, rapid fire, kurde. Kule bele. Muszę to uratować. Kaktus, kurwa. Aj. Czekaj. Tak troszkę za fest. Tak tęcza trochę. Ja. No ale, o nie. Ja mam No. 50, 65 jak będzie Death Wake. Jak zbierze tego... Nie. O kur... Dobra, jest. Przynajmniej tyle. Powerball, Horizon. Dobra, uwaga. To będzie całkiem spoko. Idzie salwa. Aj. A też kurde jak meteor. No ciężko to tak wymierzyć. O nie, to jest dobre. Jak on to zbierze. Wiesz co to jest? To co wisi tu? No. Z tego chyba wypada 4 albo 5 tych złotych kwiatków. Tych Aha, złotych, tych aha, monet. no. Czaję. Ale on ma double damage, on by mógł to wszystko naraz zebrać w sumie. On ma drugi raz double damage, nie? To jest... Cheater. cheater. Strzelej! O nie, Ło. nice. O! Ta? Mikołaj się już nie chce przedłużać, ja muszę go porobić. No, wypadałoby. O kurde, co ją uderzył? Przepraszam cię, to nie ta broń była. Oby ją glokiem walnął w niebo. To jest tak jakbyś z kałasznikowa wywalił salwa w niebo. No, chłopie, i ostrzegawczo. liczył na to, że kogoś zabijesz. Jakiegoś ptoka. O nie. O. Ne. No to co? Tak se. Tak se. O nie, o nie. Aj. Po pancerzu. Brawo, O Dawidku. kurde bele. Dobrze, że się jeszcze w ciebie nie wróciło. No. Dobrze, że to w ogóle przestrzeliło. Ja. Jo, to smola, synek, już sam dostanę do głowy, nie? No bo on ma wymierzone, no. A ja nie, ja już beznadziejnie. Bo ja mam gorszą miejscówkę. To jest najgorsza, to jest najgorsza broń, to co on strzelał. Teraz. O! Kurde. A, będzie. Tam mu będę wrzucał teraz. No, kurde. on teraz ma słabo. On teraz ma słabo. Nie. O panie, Oby, co co to to za za kret kreroństwo? Chłopie! Totalnie. Idealny strzał. Penetrator, kur... za broń. Stary, to może przestrzela na wprost. Erotiko. O kurde. Ej, mam penetratora, sprawdzić to? Ciulej. Jak myślisz, czy to na wprost przeleci? Powiem szczerze, nie wiem. Tak sama nazwa wskazuje. Sprawdzamy? Sprawdzaj. Kurwa, chyba nie to. Ale uwaga, idzie w niego. O kurde, Aha. co to jest?
W sumie to nie czaję, to bez Nie, sensu jest nie trochę. zrozumiałem dział. Aha. A tu jeszcze Ja już myślałem, że koniec dawno. No i co on teraz wykombinuje? O. Nie. Kurde no. Jadymy. Szałotyn. O! Bardzo No i prawilnie. To już coś, I nie? to już idzie. To już idzie. I no teraz mam 7 życia, ja sobie na dzistnięcie. A jak on dostał to dzistnięcie, to leżymy. O nie, karasie. Karaśki. A jak wiadomo, karasie No jedzą, wiadomo, no... kupę. jedzą basie. Ja. Fail. Chyba za orbitę wypadło. To nie o to nam chodziło. To już odbiją się, zobejrzysz. Ten mnie zabije, pa. O! Dostał. Coś tam poszło. Centralnie. O, ale to by się musiało, nie wiem co stać. Cud. O nie. O nie. Wow! O kurde. Teraz byś mógł go tak jakieś snajpy albo coś takiego nawet. Mam takie fajne, wiesz? Takie ładne. No. Dobrze. Tam poszło. No jest wystawiony tak, hopie. Jak mnie to nie trafi, nie. To ma coś z głową. O kurwa. O. Dobra. Tibul, poddaj się. Jakże się schop. Jego rozprosza. Ani nie godaj. No i drodzy, trzymajcie kciuki, kto tam wygrał, bo Ja. normalnie już nie wiem sam. O nie. I tyle. O kuwa. E? albo nie. Ale mnie zbudował, on do ciebie idzie. A zwłoki to gańba. Bić. No. Uważaj. No to dupca. To idzie sam normalnie się zdzistać ze śmiechu. Ukryznąć. No. Mnie już pierę. To jest dobre. Shot za shot. Okay. Nie wiem, Niklaus, mnie już pierę. No jest. To jest najdłuższa wymiana ognia chyba Ever. w Ja nie historii. wiem, czy ktoś przewidział, że sam może być 30 rund. Ja. No. Zaraz się pewnie Dobra, blueskina wiem. wydupi. Uważaj. Ło, jak panie. O, Panie. gwiazdka, żech dostał aż. Komboj. Ja go porobię jeszcze. Ja ci go dam. On w apteczki mierzy, wiesz? On wie, że Jakby tego nie tak dwie wygra na chycił, strzały. to mistrzu... A, O nie. ciula tam.
Wow. Wiem, aż się słabo zrobiło. Hopy, co on tu zrobił? No nic, moi drodzy, hopy, level. Nie wiem, ja nie wiem co ja mam powiedzieć. Mogę powiedzieć, zapraszam? Pokaż widzom jeszcze jak te levele tam dyspozycjonujesz. Ja nie dostał chyba levela. Ale mogę pokazać co mam. Pokaż jak tam drzewko, pokaż jak Takie to jest fajnie drzewko, wygląda. takie jest drzewko, jest tyle rzeczy do odblokowywania, że możecie grać do emerytury. A że za niedługo emerytura będzie w okolicach 90 roku życia, to akurat tak powinno styknąć. Ale jest broni do odblokowania, wszystkiego, moi drodzy, kupować i strzelać. Na G2A tanio zapraszam i w ogóle. Co mogę powiedzieć? Tyle. No, także czymcie się i Ja. patrzcie tam jako, no.